Yfir 50 milljónir manna hafa séð myndband sem bandarísku samtökin ósýnilegu börnin gerðu í þeim tilgangi að gera Joseph Kony, alræmdan hershöfðingja í Úganda, þekktan allan heim. Þann 20. apríl á að hengja upp veggspjöld af Kony allan heim og líka hér á Íslandi. Nú Kony hins vegar talin valdalítill og í útlegð. Í tengslu við myndina hafa sprottu upp gagnrýnisraddir fjármál og markmið samtakana. Við ræðum þetta hér rétt á eftir. En við byrjum á öðru, Sveinn H. Guðmarsson fréttamaður og Ragnheiður Lóa Stefánsdóttir frá Kony átakinu á Íslandi eru sest hjá Jóhannesi. En fyrst skulum við sjá dálítið brot úr myndbandinu sem hefur farið eins og eldur í sinu netheima undanfarið. We were the rebel when they raise us again, then they will kill us. My brother tried to escape, then they killed using panga. They cut his neck. Did you see it? I saw. We fear that if we sleep at our home, we can be abducted by the rebels. Because our home is far away from town. They will catch us, then they will take us there in the bush. So come here to save our life. I couldn't explain to Gavin the details of what Joseph Kony really does. Because the truth is, Kony abducts kids just like Gavin. For 26 years, Kony has been kidnapping children into his rebel group, the LRA. Turning the girls into sex slaves and the boys into child soldiers. He makes them mutilate people's faces and he forces them to kill their own parents. And this is not just a few children. It's been over 30,000 of them. Here is how we're going to make him visible. We are going to make Joseph Kony a household name, not to celebrate him, but to bring his crimes to the light. And we are starting this year, 2012. Our goal is to change the conversation of our culture and get people to ask, who is Joseph Kony? We have printed hundreds of thousands of posters, stickers, yard signs, and flyers that are right now, today, being put up in major cities all over the world. Sveinn og Ragnheiður, þeir eru komin hingað og ég býð ykkur velkomin. Takk. Út af hvað gengur þetta verkefni Kony 2012? Það gengur út af það að vekja athygli á gjörðum Konys í Úganda og að vinna, að ná sem sagt hóp saman til að vinna gegn því að hann komist aftur til valda eða að þetta haldi áfram ástandið sem þarna. Þó hann hafi verið í útlegð núna í einhvern tíma, þá eru afleiðingar gjörða hans ennþá í gangi. Herinn ennþá starfandi, börnir ennþá tekin og við ætlum að vekja athygli á því að vandamálið ennþá til staðar. Og vekja athygli á því að hann þarf að nást. Sveinn, nú fórstu til Úganda, gerðir frétti fyrir Kompás á sínum tíma, 2007. Hvernig var ástandið í landinu þá og hvernig það núna? Þegar ég kom hérna árið 2007 þá var verið að vinda ofan að þessum átökum. Þessum eiginlegu stríðsátökum í norðrinu er lokið og það hefur ekki verið eiginlegt stríð þarna eins og var árunum 87 til fram við 2005-6 eins og það er skæru hernaðar þarna eins og Ragnheiður Lóa nefndi. Ástandið var slæmt. Við komum í flóttamannabúðir í Pater hérað sem í norðurhluta landsins og þar fólk sem var vegalaust, átti hvergi heima, þurfti að flýja heimili sín út af átökum. Og þarna voru, eins og framkemur í myndinni, fjölmargir barnahermenn, konur sem hefur verið hneftar í kynlífsánauð og gerði margir skelfilegu hluti við. Og það var mjög sláandi að hitta þetta fólk því að það átti allt sameiginlegt að geta ekki talað þessa reynslu, menn bara voru með þetta tóma augnaráð og
lífsneistin nánast horfin úr augunum á fólki. Var mikið talað Kony á, þegar þú varst þarna? Já, það var töluvert talað hann. Hann þá eftir svo nú leikur ennþá lausum hala og maður er rauð deilmenni. Ragnar, nú hefur þetta myndband farið eins og eldur sinu allt internetið og yfir 50 milljón manns búin að horfa á þetta núna bara á síðustu dögum og fer vaxandi. En að sama skapi þá hefur komið fram gagnrýni á samtökin meðal annars varandi fjármál og það að þau vilji fá úganska stjórnarherinn sem er sakaður gróf mannréttindabrot til þess að handsama Kony og hans liðsmenn. Hafið þið kynnt ykkur þessa gagnrýni og hverju svariði því? Já, ég hef kynnt mér eitthvað af henni og ég tel samt að það þurfi að auglýsa þetta þrátt fyrir að sko þessi samtök séu gagnrýnd fyrir ákveðið. Ég meina, það er ekkert ódýrt að gera svona mynd, það er ekkert ódýrt að ferðast þangað eða koma öllu til skila til barna og til fólksins að núti. En að samaskapi það náttúrulega, jú, það er, ég skil alveg að fólk gagnrýnir þetta, það er alltaf gagnrýni og allt sem er gert. Og það skiptir að sjálfsögum máli samt að halda öllu hreinu, halda engum, taka ekkert oflangt. Herinn úti, úganski, að sjálfsögum, ég meina, her er alltaf her, það er alltaf eitthvað gert gagnvart honum. Gott eða slæmt, orðspori verður skrautlegt. En samt er þetta úganski herinn sem þarf að sinna sínu fólki, sínu landi. Og gegn svona fólki, mönnum eins og Kony og hans her, þá þarf ofta að koma til átaka og það þarf ofta að taka það með valdi. En nú var að koma einmitt í bara í kvöld yfirlýsing frá Amnesty International þar sem það er að hvetja til þess að mannréttindi séu virt við leitin að Kony og handtöku hans. Ertu sammála því að það verði gert? Ég vona það, innilega, vegna þess að annars slæri þetta gegn öllu sem við erum að standa fyrir. Vegna þess að ef við ætlum að fara að brjóta á mannréttindum til þess að ná til svona manna, þá erum við í raunin ekkert skárri. Ertu búin að sjá þetta myndband? Já, ég horfði á það og þetta er hálftími en líður eins og 2-3 mínútur. Þetta er mjög sterkt myndband og allt sem segja þarf að 50 milljónir sem ég búin að horfa á þetta. Og það góða er að það er ekki síst ungt fólk sem kannski oft er að saka að fylgjast ekki með fréttum sem horfir á þetta og það er vissulega gott. Að þessu sögðu þá er það svona ýmislegt í myndbandinu sem svona virkaði pínuði dankanlega á mig eins og að kannski ekki gerinu tilhund til þess að setja þessi átök inn í sögulegt samingi. Það er svona látið í það skína að þetta sé allt ennþá í gangi og 30.000 börn séu í haldi í Konys. Það er ekki rétt. Það er að 30.000 börnum verið rænt þessi undanfærin 25 ár sem er hræðilegt. En í dag er frelsisir drottins telur hann í mestalega nokkur hundruð manns og þeir eru dreifðir sko einhverstaðar í frumskóðum Kongo í Mið-Afríku lýðveldinu þar sem að Kony líklega er. En síðan er annað sem mér fannst líka dálítið varasamt að ég átta mig ekki á og það var sko hver skilaboðin væri, hvað vilja aðstandendur þessa átaks verði gert? Er verið að hvetja til hernaðar í hlutunar eða einhvers konar meiri átaka sem ég held að gæti verið óhjákvæmilega og ég er ekki viss um að það sé endilega það sem Úganda þarf að halda. Það kemur mjög sterkt fram í myndbandinu að það verið að biðla til bandarískra þingmanna meðal annars um það að bandarískt herlið aðstoði við leitin að Kony. Finnst þér það orka tvímælis þar að segja bandaríski herinn hefur fengið á sig mikla gagnrýni fyrir mannréttindabrot við það? Já, sko, mér persónulega finnst þetta svolítið svona shaky, eða svona, já. Það er sem sagt, það er einhvern veginn að biðla til hersins hjálp finnst mér vera annað heldur en að biðla til hans að fara og laga málið. Það er hægt að fara þangað og veita aðstoð, heyrkænsku og svoleiðis, en og svona hernaðar aðgerða þrátt fyrir að fara í bein átök, beint stríð. Það er kannski einhver kænska sem að bandaríkjamenn veit sem að Úganda gæti nýtt sér. Það eru þeir auðvitað að gera nú þegar, það eru einhver 100 hernaðar aðgjafar í dag í Úganda og sem voru sendir þangað
í nóvember í fyrra. Og það engin teikn á lofti að þeirri aðstoð verið hætt. En ég vona, eins tekum svo undir, margt af því, eða allt sem hún Ragnhildur Lóa var að segja, rétt á þannig, að það verður að vekja athygli á þessu. Og það að góða við þessa mynd, að þó að hún sé kannski ekki nákvæm með öllu leiti, að þá frábært að fólk sé að horfa á hvað að gerast í kringum okkur og í heimsálfum sem hafa kannski ekki fengið alltaf miklu athygli. Hvað ætlið að gera svo í framhaldinu? Það dagur, 20. apríl, sem er tileinkaður, sem sagt, Kóni 2012. Og markmiðið er að ná plaggutum, myndum af honum, nafnunans út allt, bara í Reykjavík, Kópavogi, Garðabæ, Akureyri, vonandi á Austurlandinu og Vesturlandinu líka. En við erum allavega með aðila á þessum stöðum sem að ætla að taka sig til og bara mála bæinn rauðan á Kóni. Við sjáum hvernig þetta fer og fylgjumst með. Takk ykkur báðum fyrir komuna. Takk. Takk.